Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i gyfrifo hydoedd ac arwynebeddau rhannau o gylch. Felly, gadewch i ni gychwyn trwy fraslunio cylch yn fan hyn, hyn yn law rydd, gorau fedrai. A wedyn, gadewch i fi reid canol y cylch yn y pwynt yma fan hyn. Na, be dyn ni'n bod yn barod amdan rhannau o'r cylch? Wel, dwi'n gwybod sydd wedi weithio allan o waith tygau cylchedd y cylch, y pellter yr holl ffordd o amgylch y cylch. I wneud hyn, dwi'n cychwyn efo rhif pi, 3.14 ac yn y blaen, a dwi'n llosi fo efo diameter y cylch. Ac os dwi'n cofio fod diameter yn dwbl y radiws, fyddai sgwennu y fformula yma fel pi llosi dwbl y radiws, 2 llosi efo'r radiws. Ac os dwi'n defnyddio symbol R i gynrychioli radiws y cylch, mewn symbolau fyddai sgwennu hwn fel 2 llosi pi llosi radiws, 2 pi r yn Saesneg. Be arall dwi'n gofio o waith gynt gobeithio ydy sut i weithio allan arwynebedd y cylch. Yn fan hyn dwi'n cychwyn efo pi unwaith eto ac yn llosi efo y radiws disgwario. Wel, mewn symbolau fysa hwnna'n pi llosi y radiws disgwario, pi a sgwed. Na, be dwi eisiau gyflwyno nawr ydy arc i'r cylch. Na, mae arc yn cychwyn ar ryw bwynt ar y cylchyn, ac yn mynd o amgylch y cylch i ryw bwynt arall ar y cylchyn. Ac fi gael trio pwysleisio y darn yma o'r cylchyn yn awr i ddangos yr arc mae gen i fi ddiddordeb yn efo. A beth dwi eisiau drio wneud ydy gweithio allan beth fyddai hyd yr arc yma. Wel, i wneud hynna, dwi eisiau ffurfio 2 radiws yn y cylch. Un yn mynd o ganol y cylch i'r pwynt yma lle mae'r arc yn cychwyn, ac un arall yn mynd o ganol y cylch i'r pwynt yma lle mae'r arc yn gorffan. A drwy ffurfio'r 2 radiws yma, be dwi'n neud ydy dwi'n ffurfio'r ongl yma yn ganol y cylch, a na'n labelu hwnna os gai efo'r symbol theta. Wel, mae yna gyswllt yn awr rhwng hyd yr arc a maint yr ongl theta. Gobeithio ydych chi'n cytuno y mwy am byd ydy'r ongl theta, wel, y hir am byd fydd yr arc yma. A fyddai ddefnyddio'r ongl theta nawr i gyfrifo hyd yr arc. Oherwydd, mae hyd yr arc, fel dwi'n neud, yn dibynnu ar y ongl theta fan hyn. A wedyn, mae'r arc ei hun yn ffracsiwn o'r cylch cyflawn neu'r cylchedd cyflawn. Y ffracsiwn o'r cylchedd cyflawn ydy'r arc, ydy yr ongl theta yma fan hyn, allan o trywad cyfan sydd mewn graddau yn 360 gradd. Nawr, i weithio allan hyd yr arc, beth sydd angen neud ydy llosi y ffracsiwn yma hefo cylchedd y cylch. Y pellter yr holl ffordd o amgylch y cylch. Wel, mewn symbolau, mae hwnna yn 2 pi r, felly llosi'r ffracsiwn hefo 2 pi r sydd angen i wneud i gael hyd yr arc. Na, be arall fydda i ystyried ydy, beth ydy arwynebedd y sector sydd hefyd yn cael ei ffurfio gan yr ongl theta yma fan hyn. Y sector sy'n cael ei ffurfio gan yr ongl theta yma ydy'r sector yma, neu drio liwio i arwynebedd o yn y dull yma. Ac eto, mae hwn yn dibynnu ar yr ongl theta, a mae'n dibynnu hefyd ar arwynebedd y cylch i gyd. Mae arwynebedd y sector yn ffracsiwn o arwynebedd y cylch cyflawn. Ac eto, yr un ffracsiwn, dyn ni ddefnyddio fan hyn, theta allan o 360 gradd, a dyn ni'n llosi hwn tro hyn hefo arwynebedd y cylch cyflawn. Mewn symbolau, arwynebedd cylch ydy pi a sgwed, felly y ffracsiwn theta dros 360 gradd, llosi pi a sgwed ydy arwynebedd sector mewn cylch. Nawr, mae'r fformulau yma yn ddefnyddiol i weithio allan y 2 beth yma, ond mae yna fformulau haws na'r rhain yn bodoli. A'r ffordd dwi'n cael mynediad at y fformulau haws yma ydy ystyried fod yna ddull gwahanol o fesur ongl. A dyma dyn ni eisiau gyflwyno yn nawr. Nawr, fel arfer, ac ar hyd y blynyddoedd, be dyn ni wedi bod yn neud ydy, dyn ni wedi bod yn mesur ongl mewn graddau.
Ac os dwi'n mesur ongl mewn graddau, mae raddfa mynd o dim gradd, mae'r cylch yma yn cynrychioli yr uned ar gyfer graddau, mae'r ongl mynd o dim gradd i 360 gradd troad cyflawn. Wel, y dull newydd dyn ni eisiau gyflwyno nawr o fesur ongl ydy mesur ongl mewn rhywbeth o'r enw radiannau. Nawr, cwbl ydy radiannau ydy graddfa gwahanol i fesur ongl. Yn lle fy ni'n mesur ongl rhwng dim a 360, dyn ni'n mynd i fesur ongl rhwng dim i 2 pi. Nawr mae 2 pi, os dyn ni'n cofio fod pi o gwmpas 3.14, mae 2 pi yn dod o gwmpas 6.28. Felly, mae mesur ongl mewn radiannau nid yn mynd o dim i 360, ond o dim i just dros 6. Nawr, uned radiannau ydy rad. Dyn ni'n sgwennu o fel hyn. Mae yn fyr ar gyfer radian yn Gymraeg, neu ddeud o chydig wahanol yn Saesneg radian. Felly, 0 radians to 2 pi radians, sy'n ni ddeud yn Saesneg. Lluosog radian ydy radiannau yn Gymraeg, radians yn Saesneg. Nawr ychydig o enghreifftiau fan hyn, pethau dyn ni'n gyfarwydd hefo. Os dyn ni'n ystyried troad cyfan dydyn ni, yr ongl yma holl ffordd o gwmpas pwynt, mewn graddau, os y troad cyfan yn 360, mewn radiannau, os y fo'n 2 pi radian, o gwmpas y 6.28 eto. Llinach syth, ongl ar y pwynt yma fel hyn dydyn ni, os y hwnna mewn graddau yn 180 gradd, ond mewn radiannau, os fo'n hanner y 2 pi yma, felly pi radian, felly 3.14 yn y blaen, fel degolyn. A wedyn, un arall, dyn ni'n gyfarwydd hefo fyddai ongl sgwar. Mewn graddau, dyn ni'n cofio mai 90 gradd ydy hwn. Be os y hwn mewn radiannau? Wel, i fynd o 180 i 90, dyn ni'n haneru, felly eto mai fi haneru fan hyn. Dyn ni'n sgwennu hwn fel arfer fel pi dros 2 radian. Nawr, mae mesur ongl mewn radiannau yn mynd i alluogi ni sgwennu y ddau fformula yma ar gyfer hyd arc ac arwynebedd sector ychydig yn fwy syml. Felly, gadewch i fi symud yr papur i lawr fan hyn. Mae gychwyn efo hyd yr arc. Nawr, os dwi'n mesur ongl mewn graddau, y fformula, mi oedd o bellach ymlaen fan hyn ar y papur, neu sgwennu fallan eto fan hyn, oedd y ffracsiwn theta dros 360 gradd, lluosi efo cylchedd y cylch 2 pi r. Nawr, os dwi'n penderfynu mesur yr ongl theta mewn radiannau yn lle graddau, yr effaith mae'n ei gael ar y fformula ydy hyn. Yn nid 360 gradd troad cyfan sydd gennym ni ar wylod y ffracsiwn, ond 2 pi radian. A dych chi'n sylwi hwn, neu liosi hwn, yr un peth ag gynt efo 2 pi r, mae yna beth am di symleiddio fan hyn yn awr, oherwydd mae'r 2 pi ar wylod y ffracsiwn fan hyn yn mynd i ganslo i ffwrdd efo'r 2 pi yma, gadael efo just theta lluosi efo r, a mae hyn yn rhaid y fformula fwy syml iddo fi ar gyfer hyd yr arc. A fel arfer dwi'n gwrthdroi y drefn yn hyn. Sgwennu'r radiws yn gyntaf, a mae hyd arc yn cael ei adnabod fel y radiws lluosi fo'r ongl theta. Nawr, dwi'n siŵr ydych chi'n gytuno mae hwn yn fformula yn fwy syml na'r un yma fan hyn. Ond pwynt pwysig ydy, dyn ni ddim ond yn gallu defnyddio'r fformula yma, theta, os dyn ni mesur yr ongl theta mewn radiannau. Eto, yn defnyddio'r graddfa mynd o dim i 2 pi. Mae'n rhywbeth tebyg yn digwydd hefo arwynebedd sector. Mae'r fformula yma'n symleiddio chydig. Nawr cofiwch, os oedden ni'n mesur mewn graddau o dim i 360 gradd, mi oedd y ffracsiwn yn theta dros 360 gradd, a lluosi wedyn efo arwynebedd cylch pi a sgwed. Wel eto, os oedden ni'n penderfynu mesur yr ongl mewn radiannau yn lle,
Mae'r ffracsiwn yn newid i fod yn theta dros nid 360 gradd, ond 2 pi radian. Dwi'n lluosi eto hefo'r pi a sgwed. Ac eto mae yna chydig o ganslo yn digwydd yn fan hyn yn nawr. Mae'r pi ar wylad y ffracsiwn yn canslo efo'r pi yma ar y top. A wedyn theta dros 2 lluosi hefo radiws disgwario sydd gyda fi. A wedyn y ffordd arferol o sgwennu'r fformula yma di fel hyn. Arwynebedd sector ydy hanner disgwario theta. Felly dyma ni 2 fformula pwysig iddo chi gofio os da ni mesur yr ongl mewn radiannau. Nawr, gadewch i fi estyn darn newydd o bapur allan yn nawr. A dwi am grynhoi hyn yn nawr yn y top o fan hyn. A dwi am ychwanegu 2 neu 3 beth eraill hefyd. Felly, gadewch i fi gychwyn yn fan hyn drwy fraslunio cylch newydd. A wedyn, reid canol y cylch i fewn y fan hyn. Neu labelu canol y cylch troma efo O. A wedyn, na'i leoli 2 bwynt ar y cylchyn fan hyn. Un yn A ac un yn B. A wedyn, fel gynt, na'i ffurfio 2 radiws fel yma. A na'i labelu hein tro hyn efo llythyren R am radiws. Nawr, i grynhoi beth ni newydd weld, os yw theta, sef yr ongl yn ganol y cylch yn fan hyn. Os yw theta yn cael ei fesur mewn radiannau, cofiwch eto, radiannau ydy graddfa newydd o fesur ongl o dim radian i 2 pi radian, yna, beth sydd gennym ni ydy hyn. Hyd yr arc AB, y pellter o A i B ar hyd cylch yn y cylch y fan hyn, mae hwnna'n cael ei gyfrifo drwy wneud y radiws lluosif yr ongl theta ac arwynebedd y sector AB, yr arwynebedd yma'n fan hyn, ydy hanner disgwario theta. Nawr nesaf, dwi eisiau cyflwyno rhywbeth newydd i'r cylch. Dwi eisiau cyflwyno cord yn y cylch, llun ar sydd yn mynd o A i'r pwynt B yn fan hyn. Wel, drwy ffurfio'r cord yma, mae yna 2 beth newydd wedi ymddangos. Mae gennym ni driongl yn fan hyn yn nawr, O A B, a mae gennym fi segment yn fan yma. Nawr, wedi weithio allan arwynebedd y triongl ac arwynebedd y segment. Nawr, gadewch i ni gychwyn drwy ystyried y triongl A O B. Nawr, i ystyried beth i arwynebedd y triongl yma, dwi am lunio triongl tebyg i lawr yn y gwylod yn fan hyn. So, na i drio wneud triongl eitha tebyg i be ydych chi weld y fan yna. Na i labelu hwn eto fo A fawr a B fawr i fan hyn, ond yn lle fe fi'n defnyddio O fawr ar gyfer canol y cylch, na i ddefnyddio ec fawr i fan hyn. Rwy'n dyma di'r ffordd arferol o lunio triongl cyffredinol, ac os gofiwch chi, mae'r llythrennau bach gyferbyn y llythrennau mawr. Felly na i labelu'r ochrau efo A, B, C fach yn y dull yma. Nawr, mi gofiwch chi falle eto waith tygau fo na fformula ar gyfer arwynebedd triongl o'r math yma. Arwynebedd triongl efo vertigau A fawr, B fawr, C fawr, ochrau A fach, B fach, C fach, ydy hanner A fach, B fach, sain C fawr. Ond os dwi'n cymharu y triongl yma nawr efo'r triongl yma yn y top, os dwi'n ystyried beth fyddai triongl yr arwynebedd O A B yn fan hyn, wel, yr ochr A fach ydy y radiws y cylch R, felly mae gen i fi hanner lluosif yr radiws R. Yr ochr B fach, eto fyddai y radiws i'r cylch, felly lluosif y radiws unwaith eto. A'r ongl C fawr i fan hyn, wel, dyna dyn ni di alw'n theta yn fan yma. Felly lluosi hefo sain theta. Ta cluso hwn i fyny, cael gwared o'r symbol lluosi, cofio fod R lluosi R yn R disgwario. Mae gen i fi hanner R disgwario
sin theta. A neu ychwanegu hwnna i'r rhestr o fformulau fan hyn, arwynebedd y triongl O a B, y triongl O a B yn fan hyn, ydy hanner di sgwario sin theta. Nawr, mae werth cymryd munud efallai nawr jyst i ymchwilio i onglau ar gyfrifiannell, oherwydd mae gennym ni'r sin theta mae dim ddangos fan hyn. Yn amlwg, dyn ni angen cyfrifiannell i weithio allan sin unrhyw ongl. Nawr, oedd reid y cyfrifiannell yma ymlaen, mae yna lythyrau ar dop y sgrin sydd yn deithio ni sut mae'r cyfrifiannell yn mesur yr ongl. Nawr, fel dwi'n ni droi ymlaen fan hyn, mae yna dy yn top y sgrin fan hyn, dy am degrees. Felly mae'r cyfrifiannell yma yn mesur ongl mewn graddau ar hyn o bryd, dim gradd i 360 gradd. Nawr, os sgynno fi ongl theta yn cael ei mesur mewn radiannau, dwi angen gwneud yn siŵr fod y cyfrifiannell yn mesur ongl mewn radiannau hefyd. Felly, dwi angen pwyso Shift, a wedyn botwm Setup, a wedyn dwi angen dewis rhif 2 yr angle unit. Mae gennym ni rhif 1 degree mode, dim gradd i 360 gradd. Dwi am ddewis mewn munud rhif 2 radiannau, dim radian i 2 pi radian. Mae yna ddull gwahanol sbiwch o fesur ongla hefyd, graded radians. Dyn ni ddim angen hwnna yn y gwaith heddi yma. Felly be ni'n neud ydy pwyso rhif 2 radian mode, a wedyn mae gennym ni llythyren yn ymddangos ar ben y sgrin. Felly, yn y gwaith yma, os oes gennych chi ongl yn cael ei fesur mewn radiannau, os ydych chi eisiau gweithio allan sin yr ongl, gwnewch yn siŵr fod y cyfrifiannell yn radian mode. Un peth arall fydd ei gyfrifo yn awr yn herma'r hanner cylch yma. Dyn ni wedi cael arwynebedd y triongl O a B, ond mae gennym ni fan hyn o'n segment yn mynd o A i B. Na i liwio fewn yn fan hyn. Nawr, arwynebedd y segment, ac bob tro dyn ni'n cyfeirio at segment mewn cylch. Dyn ni'n angen cyfeirio at os di'n segment leiaf neu'r segment fwyaf. Nawr, y segment leiaf A B ydy yr arwynebedd dwi wedi dynnu fan hyn. Ond mae yna segment arall A B yn bodoli, y segment yma sydd yn fynd ffordd hyn o A i B, ac yn ffurfio'r arwynebedd yma. Na hwn di'r segment fwyaf, a dyn ni'n adnabod pa ydy'r segment fwyaf a'r segment leiaf ynghylch pa un sydd efo'r arwynebedd leiaf a'r arwynebedd fwyaf. Nawr, arwynebedd y segment leiaf A B, y darn dwi wedi liwio fewn yn fan hyn. Nawr, y ffordd dwi'n gweithio hwn allan ydy drwy gychwyn efo arwynebedd y sector O a B, yr arwynebedd yma i gyd, sef y arwynebedd yma i gyd, ac yna dwi'n tynnu ffwrdd arwynebedd y triongl O a B, yr arwynebedd yma. Felly dwi'n gwneud sector, tynnu triongl, dwi'n gadael y segment. Ond mae gennym fi pob dim dwi angen i wneud hynna, oherwydd arwynebedd y sector ydy hanner di sgwario theta, ac arwynebedd y triongl dwi'n dynnu ffwrdd ydy hanner di sgwario sin theta. Nawr fel hyn dwi'n cofio y fformula yma, hanner di sgwario theta, tynnu hanner di sgwario sin theta, ond sylwch mae yna ychydig o ffactorio fedra i wneud efo hyn, mae hanner di sgwario yn ffactor, ac yn y crymachau theta tynnu sin theta fed ei weithio allan. Na ddim sgwennu fel awr efo hyn, ond nawr pe bawn ni eisiau gweithio allan arwynebedd y segment fwyaf A B, beth sy'n ni'n neud fysa gweithio allan arwynebedd y cylch i gyd, pi a sgwed, a tynnu ffwrdd arwynebedd y segment leiaf, sef yr hanner di sgwario theta, tynnu hanner di sgwario sin theta. Felly, dyna ni grynodeb o fformulau gwahanol dych chi angen gwybod a'i defnyddio ar gyfer hydoedd ac arwynebeddau rhannau o gylch. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg.
Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch chi'n cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch chi'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.